สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Good morning everyone and welcome to Meditation for Peace. This program is the gift of the Buddha's Dhamma that has been made available to you through the generosity and well wishes of some of our fellow Buddhists under the guidance of Prarat Pavanavisuddh Lompa Thammachayo, the President of the Dhammakaya Foundation. Chananpon Rojan and I am Narupon Chandragun Sile. We have had lofty privilege of coming to be your host for today. Today we live in the Buddha era, that is, at a time when the teachings of the Lord Buddha are still remembered and are of significance. This alone would make it incumbent upon us to spread his teachings of peace inner and outer as far and wide and faithfully as we can. Yes, by follow the instruction of the most venerable Parajapavana Visuddh Lompa Thammachayo, whom millions of people respectfully call him the Son of Peace. Due to his wish to make everyone in the world attain Dhammakaya, or the body of the ultimate truth, allowing the light of the inner peace and wisdom to shine through, in this early hour of meditation for peace, we would like to invite you to meditate with him using the Dhammakaya technique of meditation, which is very simple yet profound. Lompa will give the instruction in Thai, but if you think reading the English subtitles is quite difficult, you are your practice. You can forget that and simply listen to his transmitting voice while having your eyes closed and the mind focused on the task at your center. This way also can provide you with the same result. Let's try it together now. ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันจ้าหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาคลอดลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะเราปลดเราปล่อยเราวางให้หมดเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกสิ่งไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตก็ตามล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นต้องผุต้องพังหมดแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นอยู่ชั่วคราวไม่ช้าก็ต้องไปสู่จุดสลายเหมือนกันเรามีชีวิตก็เพื่อมาทำพระนิพพานให้แจ้งมาแสวงบุญมาสร้างบารมีเท่านั้นแล้วก็มีเวลาจำกัดในโลกมนุษย์นี้ที่เราจะต้องแสวงหาหนทางพระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้ง
ก็เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์เพราะชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์และอันตรายเนื่องจากว่าเรายังตกอยู่ในอำนาจของกิเลสของอาสวะความโลภความโกรธความหลงซึ่งกิเลส3 ตระกูลนี้นะมันจะบังคับให้เราคิดพูดทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็จะมีวิบากกรรมที่เป็นทุกข์ในอบายในมหานรกในอุสธนรกในยมโลกในภพแห่งเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉานจนกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีอุปสรรคของชีวิตมีอุปสรรคของชีวิตนานับประการทีเดียวตั้งแต่มีความเจ็บความตายความแก่ความชราความพลัดพรากจากของที่รักประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรารถนาอะไรก็ไม่ได้ดังใจเราเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องทำพระนิพพานให้แจ้งมันมีทางเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะต้องเลือกเดินทางเพื่อความรอดของชีวิตความรอดความปลอดภัยและก็มีชัยชนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางทำใจให้มันว่างๆไม่ผูกพันเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเราก็ต้องรักตัวของเราเองแต่ไม่จะเห็นแก่ตัวรักตัวก็คือการขนขวายที่จะทำตัวเราให้พ้นจากกิเลสจากอาสวะและก็แสวงหาหนทางพระนิพพานซึ่งเราได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้วว่าทางไปสู่นิพพานนั้นนะต้องเริ่มจากกลางกายของเราต้องเริ่มจากที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสเราก็มาสมมุติว่าร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะภายในสมมติว่ามันไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายมันเป็นท่อแก้วใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสหรือคล้ายกับลูกโป่งที่เราเป่าลมอัดลมเข้าไปกลวงภายในคราวนี้เราก็เอาใจของเราเนี่ยมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือหรือจะเราจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเราเอาง่ายๆแต่ต้องทำความรู้จักว่าฐานที่7เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือกลางท้อง
แต่ในแง่ปฏิบัติจริงๆเราก็ไม่ต้องกังวลเกินไปให้ใจกลับมาอยู่ในตัวแล้วก็หาหลักของใจเพื่อจะผูกพันใจเอาไว้ให้อยู่บริเวณศูนย์กลางกายฐานที่7เราก็ต้องกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจคือสร้างมโนภาพไว้ในกลางท้องของเรานั่นนะมีดวงแก้วใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจของเราชอบที่ใสเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยใสบริสุทธิ์อยู่กลางท้องหรือจะนึกเป็นพระแก้วใสๆให้ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราในกลางท้องก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งใน2 อย่างนี้นะจ๊ะใจของเราชอบอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นเป็นบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราแต่การนึกภาพทางใจนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆนึกคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยคล้ายๆเรานึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ให้นึกคล้ายๆอย่างนั้นนึกธรรมดาสิ่งใดที่เราคุ้นเคยแล้วก็นึกได้ง่ายแล้วก็นึกได้ชัดกว่าสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นเราก็มาสำรวจตรวจตาดูเราจะนึกระหว่างดวงแก้วกับองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเรานึกอย่างไหนง่ายกว่ากันแล้วรู้สึกสบายในการนึกเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะขนาดไหนก็แล้วแต่ใจเราชอบอย่างเล็กก็นึกเล็กชอบปานกลางก็นึกขนาดปานกลางชอบอย่างใหญ่ก็นึกเอาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่าไปใจร้อนไปเค้นภาพจนกระทั่งปวดลูกในตาอย่างนั้นไม่ถูกวิธีนะจ๊ะนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกันก็ให้วางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้ก็ได้เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการดึงใจของเราให้หลุดพ้นจากความสับสนวุ่นวายหรือสิ่งที่เราไปผูกพันไว้ให้กลับมาอยู่ในกลางท้องของเราจนกระทั่งอยู่นานๆแล้วก็หยุดนิ่งในสนิทเราต้องการความหยุดนิ่งของใจเท่านั้นไม่ว่าเราจะนึกเป็นภาพหรือเราไม่นึกเป็นภาพก็ใช้ได้ทั้งนั้นขอให้ใจเนี่ยมาอยู่ในกลางท้องแล้วหยุดนิ่งสนิทเหมือนติดกาวชั้นดีไว้ที่กลางกายนี่คือวัตถุประสงค์เพราะหยุด
เป็นตัวสำเร็จมันต้องนิ่งมันถึงจะมั่นคงมีเสถียรภาพใจมันต้องนิ่งๆนุ่มๆสบายนี่คือวัตถุประสงค์นะจ๊ะคือต้องการให้ใจนิ่งใจหยุดเพราะฉะนั้นเราเลือกเอาระหว่างนึกเป็นภาพกับไม่นึกภาพถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นหรือนึกเป็นภาพจะเอาภาพไหนดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบเราถนัดเราคุ้นเคยนะจ๊ะแต่ต้องนึกอย่างสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายเพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้พบต้นทางสายกลางภายในเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นมนุษย์มหัศจรรย์เมื่อใจเราหยุดนิ่งสนิทติดตรงกลางกายเห็นดวงใสๆเห็นพระใสๆเห็นแสงสว่างภายในนะจ๊ะเวลาที่เหลือต่อจากนี้ไปอากาศกำลังเป็นใจกำลังสดชื่นเบิกบานให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มละมุนละไมกันต่อไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะจ๊ะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆWelcome back. We hope this short meditation session gives you an opportunity to glimpse the inner peace and joy. Day in and day out, Luang Por has tirelessly motivated and inspired us to cultivate our merit by practicing generosity, moral discipline, and mindfulness to obtain a perfectly still mind so that one day our attainment will arrive. Yes, with confidence in the Dhamma teaching and his leadership, we found our strength to encounter all sorts of problems in life and in our commitment to spread Buddhism. That is because when we keep our mind at the center of our body, we will find solutions instead of problems. Yet, with the inner wisdom meditation provides, we can see beyond immediate circumstances, clearing the decks of all grievances, free ourselves from outdated thinking, and move on by tapping our source of self-worth and humility. You may say there are new horizons, new growths, a new lease of life. Coming up next, a story of a Buddhist in Bangladesh by Mr. Brahmanda Pratap Barua, the Assistant Treasurer of the World Fellowship of Buddhist Youth of Bangladesh. He will tell you about the situations of a country where Buddhists are a minority. It is interesting to know, so Yes. don't go away. Okay, because what you said earlier of the program said because Buddhists are very not so much population in Bangladesh, right? And how does the people in other religions live with the harmony in Bangladesh? You mean what is the key to success? Yes. Okay. We have Christians, we have Hindus, Buddhists as well, and majority is Muslim. But we are living in a society where we have communal harmony.
our government doesn't impose anything towards us. It's a free. Everyone can do their religious activity freely. So, and we invite our friends whenever we do festivals. And we also go to our friend's house in Eid al-Fitr, Eid al-Azha, and we go to our friend's house in Durga Puja. We go to our friend's house in Christmas. So it's a kind of, you feel for everyone. You feel for everyone, and everyone can accept you as you are. So that's very important thing, actually. Okay, anything else you would like to do to make the life of the Buddhists in Bangladesh be better and better? Yes, we're trying our best. At this moment, we don't have a good meditation center. So we are trying to build a meditation center in Dhammarajika temple, temple premises. And we have a plan to build a Buddhist university. And we have a plan to build an institute for Buddhist studies and research to do more research activities about the Buddhists of Bangladesh since the beginning, since 12th century or 7th century, where Buddhist monks used to stay in Paharpur. Buddhist monks used to stay in Mainamoti. And one of our great son, Venerable Atisha Dipankar Sri Gyana, he went to Tibet. Today you see a lot of Tibetan monks, even in New York City, say Dalai Lama. But the Tibetan Buddhism is introduced by a person who is born in Bangladesh, Lama Atisha Dipankar Sri Gyana. So our Venerable Sanghanayaka Vishuddhananda Mahatera already discovered that land where he was born, and he appealed to government to protect his land. And every year a lot of tourists come to Bangladesh to see that land. And our government have kindly named the big street after his name, Atisha Dipankar Sharak. That means Atish Dipankar Road, which is connection with the Myanmar. I think all of what you say, you can have a conversation with Venerable Sushin from Dhammakaya Foundation. I think Yes. because Dhammakaya Foundation, we have a lot of these projects too. Doing it, and we have Thamachai Institute to provide with the study. Right? I think you can consult with Venerable Sushin after that. Yeah. Right? Because you. I think what you would like to do is the same thing that Dhammakaya Foundation are doing right now. Right. Okay, maybe any of the Bangladesh monks We in we the also temple? have our monks who are studying in Nalanda University, who are studying in University of San Diego in Buddhism and theology. So they are actually studying, preparing themselves. And we sent 4 nuns to Thailand to learn Buddhism. And they are all tribal. So after they go back to Bangladesh, they will teach their community. And the project is donated by Jamyang Foundation, actually. They send 4 nuns to Thailand to learn Buddhism. That's how we are trying to do our activities. Okay, any of the Bangladesh monks at Dhammakaya temple? Yes. There are lots of monks who came to Dhammakaya before, and they came here and ordained, and they stayed here a few years, then gone back to Bangladesh. And to still be a monk, Trained, to go to yes. teach there. They trained here. Okay, any Yeah. of Dhammakaya monks Also going visited. back to, Also visited. going to exchange with we the had country? we had Venerable. He visited Dhammakaya. He visited Dhammarajika temple. And for this
trip that you come to Thailand, you mentioned earlier of the program that you come for the conference of the WFYB, the WFBY. Actually, it's not a conference, it's a executive board meeting. Yes, as you mentioned earlier. Executive board meeting of World Fellowship of Buddhist Youths. Okay, and I have a companion who is the finance secretary of Dhammarajika Orphanage. His name is Pradeep Barua. He also came with me. And he's he's also working together with us. Yes. Okay, and it's very good. And now he can see big pictures of. Yeah, he never been to Thailand before. Okay. So now he can see how the Dhammakaya is managing their temple activities, and he's learning about Thai Buddhism, how the Thai monks are doing things. So he learned a lot, quite a lot. Okay, I hope that your take on this. His ideas will be shared with Bangladeshi people, and he will try to do same kind of activities in Bangladesh as well. Oh, that's nice to have the people to have the good vision and bring the good things into put in that country, right? And too bad that I think the time is running short, maybe, but we have to say goodbye to the audience now, and I hope that we can invite you and your friends, Mr. Pradeep Barua, to come back to our program next time. I would love to. I would love to come back to your program with lots of ideas and lots of information what we are doing in Bangladesh. Maybe by next year we will do many more things in Bangladesh. Yeah, you can have more things to share with the and things will change as well. So we will be happy to share our ideas and learn from Thai people. Okay. Well, and I think just as a Thai people, right? I'm happy that you see that Thailand is the place that you can take the good example back to your country, right? And we are very welcome to have you back again, and we are honored to have you here with us. Thank you at very the much. program. Thank you Thank very you much. very much. Thank you. Thank you. Imagine if we would stay in a country where monks were hard to find for our merit making. We have to thank to Mr. Pramada Pratap Barua for sharing his experience with us, and to our friend Kunjun for the good questions asked. Have you realized that many of our Buddhist friends are now launching a campaign for the eligible Thai males to participate in the monastic training? We have planned to have 100,000 ordinances for this coming rain retreat. That will have a great impact to the society. Right. The monastic life is the most noble. The Buddha taught that the life of a householder is a narrow path which attracts dust. The ordained life is a spacious path. He referred to the household life as narrow because the opportunities for accruing merit and practice Dhamma are minimal compared to the opportunities of a monk, sometimes so much so that they don't even have time to venerate the triple gem each day. Furthermore, householders have so little opportunity to study Dhamma that even though they might refer to themselves as Buddhists, they do not know how Buddhists should regard and discern what is good or evil, or how to avoid blundering into craving and ignorance. And without such discernment, it is the nature of people just to fall under the sway of their defilements, such as greed, hatred, and delusion. In such a condition, householders tend to limit themselves a chance to better spirituality. This is why the Buddha called the household life a narrow path. It is for this reason that the Buddha encouraged ordination and praised the nobility or ordination as a path of spaciousness. However, Dhamma of the Buddha does not require a man to go into
selflessness or to resign the world unless he feels called upon to do so. But his Dhamma requires every man to free himself from the illusion of self, to give up his thirst for pleasure and lead a life of righteousness. And what is righteousness? You will find the answers from listening to Venerable Sander Kemat Thammo's lecture next. Good afternoon, everybody. Today I will give a lecture on the topic of right view. So the last time I talked about, yes, please sit comfortably. Last time I talked about right view in terms of the law of karma. I mentioned that the first 4 parts of right view we can divide it into, there are different ways to number the different items of right view. But suppose we number them as 10 items. Then last time we talked about the 4 first items of right view. First one is that giving is something that really has results. And it's something that should be done. Charity really has results and should be done. Paying homage or giving credit where credit is due, giving honor where honor is due, has really results and should be done. And finally, we talked about the law of karma, the actual real law of karma, that states that the results or the ripening of our actions do really exist. So our actions really have results, in other words, and that is the law of karma. Our actions really have results, or in detail to say that our actions that have volition or that have a state of mind that action is driven by a state of mind that is either positive or negative, those actions really have results. Whatever you do through your physical actions, the things you say, or even the things you think, all of that has a result according to the law of karma. Today I will continue on the topic of right view and talk about things that may be slightly more advanced than just the law of karma. Because the law of karma, in contradiction to, the law of karma is actually something that we can see to some extent. But heaven and hell, for example, other worlds, this world, that world, rebirth, does it exist? This is not something that we can see with the naked eye, normally speaking. So that means that we are talking about things we cannot see. And why would we be talking about that? What would be the point of talking about things we cannot know, we cannot see anyway? Right? Some people might wonder. Some people just tell me that it was very nice that you've been talking about rebirth, Long Pi, but I just don't know. And they walk away. And they tell me that. And that, of course, they're right. They don't know. But isn't it interesting? Isn't it important for us to study? Last time I made a distinction between questions that are worthy of asking and investigating and questions that are not worthwhile of investigating. So there are what is called the leaves in the hand and the leaves in the grove.
The leaves in the hand are the leaves, are the things that the Buddha taught and that are worthy of studying and investigation. But the leaves in the grove are all those things that the Buddha knew, but he didn't teach. And it's not worthwhile to be concerned with those things, to pay an interest in those things, because those things do not help us. How is that different then? How is it different? Why would we say the leaves in the hand, the questions that are worthwhile are helpful, and the questions that are not worthwhile in the forest, the leaves in the grove, are not helpful? They are helpful and not helpful in terms of that they are not helping us to lead a good, moral, and spiritual life, noble spiritual life. And this is the very goal of Buddhism, of the Dhamma that the Buddha taught, that we would like to attain an end, that we put an end to suffering. We attain to the cessation of suffering. And when we attain, we talk about in terms of meditation experience, we might say that it is actually striving finally for the attainment of the true happiness, the true bliss of the still mind. And that, of course, requires a certain way to look at things, requires certain insights in the world. Suppose you come to a retreat, but all of your friends have told you in advance that don't do it. You just don't get anything out of it. Just closing your eyes all day long, it's just a waste of money and time. You might come with a different appreciation, different feeling of appreciation than someone who has been told by all his friends and family, just go for it. Go for this retreat. This is going to help you a lot. I really encourage you. Because people are still subject to other people's opinions. So when we are not certain about our life and the world, it may be because we haven't paid much interest yet in these leaves in the hand. So that some Dhamma teachers say that anything that we cannot see with the eyes, anything we cannot observe with our intellectual mind, anything that's not empirical is not what the Buddha taught. Well, that's not true. There are certain things that the Buddha taught that we cannot see with the eyes. But we can see it. I normally like to say that we cannot see it with the naked eyes, but we can see it with the naked mind. Because the mind that is stripped of all defilements and all taints within can see those things. But the normal mind that we have in our daily life is cluttered up with all sorts of hindrances, right? You have come to listen to this recording today, and you've come and sitting in a car, you may have thought of 1,001 things before you stepped out of this car and came here. Or if we talking about the viewers at home, the viewers at home might have, before they actually switch on this television, switch on the satellite, they might have been doing many other things. And even while you're watching this, you are thinking about so many things. Mind is still cluttered up. But there is a possibility for the mind to develop. We can develop the mind, and every individual can do so. As we have the example of the Buddha and his enlightened disciples. And even great meditation masters in the present day and age, like Luang Pu Wat Pak Nam, have been an example of that it's possible to cleanse the mind of all its hindrances, of all its obstructions, of all its defilements. This is a path that we are undertaking. And on this path, it's important that we have inspiration and encouragement. So therefore, right view is helpful in this.
If we know about the law of karma, and if we know about things like is there rebirth or not, it will affect our lives. The Buddha said that if we believe in the law of karma, if we believe in things like there is an effect of our actions in the next life, and in our present life we are affected by our actions in the past, these kind of things. If we believe in these things, if someone believes in these things by his own conviction, not by a forced belief or some forced statement or something, by his own conviction, that person will act differently, will speak differently, everything will be different. First of all, his thinking will be different. Secondly, his thinking will be more positive. Suppose you have the conviction that every good deed pays off. Persistence in doing good pays off. Then that conviction is going to help you. It's going to make you think positive. Even if you have many hindrances, like you want to meditate, but the neighbors are switching on the music and the music is very loud. But you still want to meditate and you just say, oh, never mind. I just consider these the birds. And these are like the birds that are singing to me. And you are very strong, you have a strongly conviction, you have a strong conviction that what you're doing is good. So you believe you want to do that. So this is how your convictions in life will help you. And also when we start talking to others, it's going to change. It makes a difference. If we have someone who holds right view, who believes that good actions have good result, and that negative, bad actions, destructive actions have bad results, then we will not encourage anyone to do something that is negative. We will not encourage someone to do something negative, and more importantly, if anyone does anything good, we will encourage that person. So if someone comes to you and says, I'm going to support this charity, you will be saying to that person, yeah, that's good, I'll join in. You won't be saying something, but if you have someone with negative convictions about life, unrealistic convictions about life, in other words, wrong view, saying that there is not such a thing as good actions have good results. If you don't believe that, bad actions have bad results, don't believe that. So you just say to him, you might just say to the person that talks about charity, say, why would you do that? Waste your money on that? They just spend it all on something useless or something. So our ways of speaking will change. When our ways of speaking will change, we will also, many things will be differently. Suppose anyone would invite a monk or a Dhamma teacher to hold a retreat in his neighborhood, we might oppose that. But if we have positive convictions, we might actually cooperate on that, if we have realistic convictions about life. So this is how right and wrong view affects our life very much. This is just a few examples that the Buddha raised. So when we know this, we should put some effort to study about what convictions in life are important for us to learn about. What views in life are important for us to learn about. And these things will affect our lives, so it's important to consider these things. And here we come to the concept that is a very much broadly discussed concept in Buddhism, that is faith. Some people say Buddhism is a faithless religion, has no faith.
So there's a well-known meditation teacher that teaches that for years now. Some people do not agree with that. Actually, there's a lot of evidence that the Buddha praised faith and said it's a good thing. But in some cases, he said it's not helpful to have faith. So what's the difference then? From all that have been talked about, you will see that what a person needs is Kalyanamit and Yoniso Manasika. As you know, Kalyanamit means good friend, and Yoniso Manasika is the ability to be a teacher to yourself. Study the Buddha's Dhamma will make one know where to find a good friend and how to be self-taught. So let the Dhamma be your human manual today. Now we actually come to the close of the program. Yes. The video presentation that you're about to see reflects the lives of many who follow the footsteps of the Lord Buddha. Hopefully observance of their joyful characters and rejoicing in their happiness will brighten up your day. That's for today. We hope that you'll be inspired by our Meditation for Peace program and hope you and everyone give a hand to the ordination campaign. See you next week. Goodbye. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ลูกพระธรรมชาวลำปางเขาเปิดฉากการทำหน้าที่ด้วยการรวมพลคนรักพระพุทธศาสนาจัดงานสัมมนาชวนบวชแสนขึ้นซึ่งบรรยากาศก็สุดแสนจะคึกคักมีผู้มีบุญพร้อมใจมาร่วมงานกันจนเต็มห้องเลยค่ะบวช100,000ร่วมใจถวายเป็นพุทธบูชารวมพลังสืบสานอายุพระศาสนาเกิดเป็นใจบดีการลูกเมียตั้งบ้านโมทนาชวนกันไปสร้างสาบุญญากับครอบครัวมันก็ดีอยู่ครับดีตรงบ้านเขาหลายอย่างครับเพราะหนึ่งมีพระมีอยู่ก็ต้องมีการด้านที่ใจก็ต้องสุดลมใจของเขาก็ให้แม่มีงานเกิดขึ้นในวันเขาพระทุกรูปก็เป็นตัวสื่อของน้ำศาสนาเขาก็ที่ทุกคนก็รับศาสนาพุทธของเขาเนาะอย่างน้อยๆมันก็ถึงนี่ก็ ข้อดีของการบวชพระคือทำให้เราเป็นคนที่มีศีลจากคนที่ไม่มีศีลเลยก็ทำให้เป็นคนที่มีศีลถ้าบวชเป็นพระจะได้227ข้อศีลก็จะคุ้มครองเราจะทำให้เราเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งจากคนที่ไม่ดีเลยในเมื่อศีลรักษาเราแล้วเราจะกลับกลายเป็นคนดีได้การที่เขาจะได้พระบวชแสนนะคะเขาก็มีความภูมิใจมากที่เขาได้หันผ้าเหลืองเต็มบ้านนี่เนาะเจ้าเนาะแล้วก็บ้านเมืองจะได้พึ่งพาอาศัยเห็นผ้าเหลืองแล้วก็อบอุ่นใจค่ะทุ่งยาบาเล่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 เป่าเปเตของยำกองศึกรบมนุษย์ชายไทยบ่แสนเติมใจมุ่งหมายเอาบุญเพื่อชีวาสร้างบุญกันไว้สุขใจเพียงน้องจะขอบวชมาเพื่อสร้างบุญญาทุกหมู่บ้านมาบวชทั่วไทยร้องศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทยร้องศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทยอยากคือแม่ยิงเนี่ยเนาะแม่บ้านเขาเนี่ยจวนลูกหรือว่าคนข้างๆตัวเขาเนี่ยสำคัญที่สุดคือคนข้างๆตัวเขาอยู่เมื่ออยู่กับเกิดเมื่อเนาะเพราะว่าเพิ่นอาจจะมีปัญหาหรือว่าอยากจะบวชทำบุญครั้งนี้อยากจะจวน
โมอุบาสิกาหรือว่าแม่หญิงเขาเนี่ยจวนคนข้างๆกายแล้วก็คนจวนคนอื่นมาโตยมาบทครั้งนี้ก็ได้บุญใหญ่เหมือนบัณฑิตเข้าใจบุญกุศลเขาทำต่อใจดีมีปุญญาต้องได้บวชแทนคุณพ่อแม่สักกรรมหากบุญเท่าใดมีกำลังใจอย่าท้อถ้าเปิ้นบ่บวชอย่ารอรีบชวนคนอื่นต่อไปก็แค่พอใจไม่รักบุญถ้าเขาจะกึดตอบแทนคุณกึดบ่ถูกกึดไม่ได้เลยเมื่อบวชกันแล้วได้นั่งธรรมะแจ่มแจ๋วคนชวนคิดดูแล้วนะโมทนาจังเลยไปเองมีได้ก็ใช้โทบวชครบ100,000 คนแล้วใช้โยทุกคนร่มเย็นแล้วในแผ่นดินธรรมตอนนี้มีโครงการดีๆนะครับคือโครงการบวชพระ 100,000 รูปทั่วไทยครับในรุ่นเข้าพรรษานี้ยังไงนะครับอยากจะเชิญชวนชายแมนๆทุกคนนะครับที่เป็นแมน100%เรามาร่วมบวชด้วยกันนะครับเพื่อสร้างความดีให้กับตัวเราเองสร้างความดีให้กับพ่อแม่แล้วก็ที่สำคัญสร้างความดีให้กับแผ่นดินนะครับแล้วก็จะได้ถวายเป็นพุทธบูชาแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะครับกึดบ่ถูกกึดไม่ได้เลยเมื่อบวชกันแล้วได้นั่งธรรมะแจ่มแจ๋วคนชวนคิดดูแล้วนะโมทนาจังเลยไปเองมีได้ก็ใช้โทบวชครบ100,000 คนแล้วใช้โยบวชทั้งประเทศถ้าเป็นไปได้ก็คงจะทำให้ประเทศของเรามีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยประเทศชาติของเราเนี่ยยังหาความเจริญทางด้านศาสนาไม่ค่อยจะได้เลยแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ชายเนี่ยจะดื่มเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็ไม่ค่อยทำการทำงานนะคะก็เลยพาน้องๆเนี่ยมาร่วมโครงการนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะมาทำหน้าที่ในการบวชโครงการพระ100,000 รูปครั้งนี้ค่ะเพราะว่าการบวชครั้งนี้นะคะจะทำให้ทั้งคนที่มาชวนนะคะแล้วก็ท่านที่มาบวชก็จะได้รับผลบุญครั้งนี้ด้วยค่ะการบวชครั้งนี้นะครับก็ผมมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาและทดแทนบุญคุณพ่อแม่บิดามารดาครูอาจารย์รวมทั้งแผ่นดินไทยด้วยครับอุบาสิกา500,000รวมตัวชวนบวชทั่วไทยมิสาพี่ป้านาอาก็มาชวนบวชโอ้พอบวชได้พี่ก็บวชได้บวชแสนทักเอ็มครูตำรวจทหารอ้อบวชเกษียณก็มาเอ็นบวชสัก1 พรรษาแค่มาสร้างบุญบารมีบวชสักทีเมื่อแผ่นดินขอเชิญชวนทุกท่านนะคะผู้มีบุญผู้ที่เป็นเพศชายนะคะมีอายุมากกว่า20 ปีขึ้นไปสนใจที่จะบวชนะคะรีบโทรไปที่เบอร์0 กลางของจังหวัดหรือว่าติดต่อกับพวกนะคะที่กำลังเดินอยู่นะคะเดินรณรงค์กันหรือว่าติดตามป้ายประกาศต่างๆนะคะรีบติดต่อมาค่ะแล้วคุณจะรู้ว่านะคะผลของบุญหรืออานิสงส์นะคะยิ่งใหญ่ขนาดไหนผลบุญและอานิสงส์ตรงนี้นะคะจะติดตามคุณไปทุกภพทุกชาติเลยค่ะลูกพระธรรมชาวอุตรดิตถ์ก็กำลังทำหน้าที่ด้วยความเข้มข้นคึกคักเพราะทุกคนพร้อมใจกันลุยชวนคนบวชไปทั่วทุกพื้นที่เลยค่ะมีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ดวงใจจงบอกแค่ใครว่าชายไทยบวชพระแสงเชิญชายแมนเป็นตำนานแสงรูปบวชพระทั่วไทยจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินธรรมบางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อคอยสู้สร้างบุญใหญ่วันที่เคยมาถึงคือวันที่โลกใสแม่นายรุ่นใหม่บวชทั่วไทย100,000 กันก็เห็นที่ได้โครงการนี้การบวชพระเข้ามาเป็นพันองค์หรือเป็นแสนองค์คิดว่าเป็นภาพที่ออกมาดีแล้วก็น่าโมทนาคิดว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นจะฟ้างฝางแล้วก็มีความเจริญยิ่งขึ้นต่อไปเจริญพรชาวไทยมีศีลปรองดองชาวไทยทั้งพ้องพี่น้องกันใช่เวรใครบางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวด
ใสบวชพระครั้งใหญ่สำนึกในคุณแผ่นดินก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากๆคุณพ่อคุณแม่รักมากในการบวชครั้งนี้ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดอาจจะเป็นความดีที่ลูกได้ทำมาในการบวชครั้งนี้ก็จะอุทิศกุศลให้กับคุณแม่ทั้งหมดคุณพ่อทั้งหมดดีใจมากปลื้มใจมากชื่นใจได้เห็นลูกรับปากว่าจะบวชการทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรชักชวนคนบวชนั้นเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่และงานบวชระดับซุปเปอร์บิ๊กบุญแบบนี้จะสำเร็จได้ถ้าทุกคนสวมหัวใจยอดนักสู้มาเถอะค่ะมาช่วยกันตามชายแมนให้มาบวชจนครบแสนจะได้นึกถึงครั้งใดก็ปีติใจไม่รู้คลายมาปลื้มไม่รู้จบไปด้วยกันนะคะ